Kembali lagi bersama Agavi Lab. Kali ini kita bakal bahas inovasi pangan yang keren, yaitu 3D printed steak. Nah, di sini kelihatan jelas bagian ototnya dan juga bagian lemaknya hingga menyerupai daging asli. Cara bikinnya adalah stem cell dari sapi ditumbuhkan di media cair di lab kultur jaringan hingga bereplikasi dan jumlahnya menjadi banyak. Setelah banyak, biasanya akan dicetak dengan teknologi bernama bioinks. Nah, di sini sel yang tadi dibuat itu di-print menyerupai daging sapi asli yang memiliki struktur lemak dan juga struktur protein seperti ini. Setelah jadi, mirip dengan daging sapi asli, keren kan?